na di kaki gunong Fujiyama, acara halal bihalal ureuëng Aceh, tentu jih di Jepang acara. Teungoh meuteut sate ayam dan sosis. Tapi troh eungkôt lom. Jroh meunan laporan dari kaki gunong Fujiyama, Jepang, Tokyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat posisi? Nyoe pat posisi nyoe? Di gaki Gunong Halimon. Di Gunong Fuji, ya? Dah, dah beli kat Gunong. Oh. Ye, kate, buku. Ya. Ya, pulik lah. Plastik apa? Udah matang? Oh, tak masak? Tambah arang bèk. Bèk lé. Heeh. Hana, hana masak. Heeh. Hana leu'ie ngon bahasa Aceh. Nah. Tok, tanyong soe ngon gohlom. Posisi kabeh, ha? Okey, kat dalam ieu bentar na, tahan. Hah? Hana peureulèe nyang pèng tepi, pèng nama hana peureulèe lé. Ah, apa dia, mana, oh? Tunggu masak dulu. Ini taruh nasi dulu di piring, nanti tunggu masak dulu. Langsung ini aja. Nyoe, rapat betul. Ayam mana? Ayam. Ayam, ayam tadi. Mana? Mana? Ha? Mana? Mana lah? Mana? Hai, mana? Mana? Anak masak tu. Oh, ya. Ah, bagus. Ganteng-ganteng lah, aku yang ngaji tu. Ha? Kenapa dia tu? Kamu ni. Mandu tu. Ada balik ya. Bumbu ya, tolong celup. Dicelup, dicelup, dibalik-balik. Ah, dibalik ke situ bumbu dulu. Domba. Bumbu ini? Domba. Ah, ya, capek sama masak, saya kurang ngerti-ngerti. Ya, dibalik-balik. Kurang, Ham, kurang rata, Ham. Aduh. Katanya 8 tahun jualan sate. Pantasan tak bergerak-gerak orang ni masa dia. Iya, tak keluar lagi translate-nya, nggak keluar. Iya, translate-nya nggak ada. Ada sinyal lah. Ayo, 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 ayo. Hah? Terang, ayo, ayo. Mak kenal laju. Hai, kira ni cak di kurang ni, bebek, bebek. Cak bubu juga. Hai, saya modern lah tu, Aceh. Ah, ni bukan jamé, ah, ni apa jauh? Yang mak itu tigret itu kena. Kamoe untông ka dilawan glang nyoe siat. Oh, lapan mantong pok 12 gohlom na ureueng. Nyoe tapi ka pucat-pucat awak nyoe. Hai dah bujung awak rumoh sakét nyoe. Pajoh jule. Lagi aja nak cok, ah. Makan. Malam, malam nunggu. Nyoe, ha? Malam, malam, lagi malam. Bakmi tu jaga untuk masin ni. Jangan empuk, jangan empuk. Kita masak batu, bek, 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 bek. Kipas. Kipas. Nah, acara halal bihalal, acara silaturahmi sama awak tanyoe ulama rantau. Di pat tu? Nyoe sampéng Gunong Fuji nyoe. Mang gunong na sagat deuh. Cop. Maro nu peugah kalon keunoe teuma. Lôn nyoe paléng iya roh iya tu that roh Firaun. Oh, Teungku Bireuen, Teungku Bireuen. Peue haba Teungku Bireuen? Kiban sate matang masak. Sate matang kiban masak. Tinggai pat dua boh sate. Sate matang masak. Jadi, uroe nyoe kamoe teut sate matang nyoe pat, koki langsung dari Bireuen. Ya. Nyoe pih habon dari Bireuen. Saleuem mandum keu aneuk nanggroe nyang pat mantong droeneuh beurada. Pada uroe nyoe seupôt nyoe acara kamoe ka seuleusai dalam rangka halal bihalal kumpul ureueng-ureueng Aceh nyang na di Jepang, khusus jih nyoe kamoe berkumpul di kaki Gunong Fuji, Fujiyama, Tokyo, Jepang. Jadi, terima kasih mandum ateueh perhatian ureueng droeneuh, ateueh neusaksikan di ureueng droeneuh, bèk tuwoe neu-subscribe, like dan komen. Mungkin dari kamoe, lôn selaku Ketua Imaja Masyarakat Aceh Jepang, Mawardi Abdurrahman, mengucapkan selamat sampai tameurumpok lom dalam acara berikut jih. Mungkin terima kasih mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.